Det är alltid en vanskelig syns, för det blir liksom väldigt sån, alltså det verkar så kunstigt, det verkar så, det navnet är alltid det som är mest sån, ja, kunstigt, men den gången här var det väldigt lätt egentligen, för Marius, jag heter Anders Marius, så det var därför jag valde det, och när jag först skönt att de skulle heta Stig Randerberg så var det passade väldigt bra. Men det är briljant, alltså det kan bruka lång tid, men den gången här så gick det ganska. Ja, jag begynner aldrig med ett namn i alla fall. Alltså, det är sån, jag hade ju det vismannen och så må ju heta ett eller annat. Alltså, ideellt sett så skulle jag gärna inte ha kallt ett namn i det hela tatt, för det blir alltid en tejt straks jag får ett namn. Liksom. Ja. Det, och att jag må bo ett sted också är sånt som irriterar mig. Men du må ju liksom ge dig en by och ett namn och en ålder och sånne ting. Då. Och det är väldigt viktigt att du gör det, men det är liksom, det är nog jag egentligen, alltså jag prövde liksom att umgå det på en måte. Då. Nei, selv vet jeg egentlig ikke på å komme ifra, men jeg ser det litt så pinlig, for det er veldig mange av de navnene, de har sånn samme bokstav på forhånd og etter. Det er litt sånn, det er flere av de som har det da. Det vet jeg, det er sikkert sånn som skjer, så det er litt tilfeldig. I tillegg til disse, så har jeg tatt faktisk rett opp i noen av de, for at du blir for påfallende. Men Elisabeth Brenner har jo, jeg har jo Brenner-navnet, flere, skal forhåpentligvis gi flere assosiasjoner da. Og så kan jeg jo si såpass at alle mine, eller mine tre hovedpersoner har kongelige navn. Det er helt vanlig folk, men kongelige. Jeg tenkte på dette, jeg prøver å ikke tenke så mye sånt da, for det blir så bunnet opp i, for jeg kjenner jo folk i all slags mulige situasjoner, så jeg kan jo ikke tenke på, tenk om den tenker sånn, da kan jeg ikke skrive om fotografer, da kan jeg ikke skrive om firebarnsmødre, da kan jeg ikke, men det hender jo av og til at det er sånn så, og Guri, ja, hun som heter Elin, jeg kjenner jo veldig godt de som heter Elin som har fire barn, og kanskje noe hun tror, altså den kan jo bli veldig sånn opphengt i, hvis den først begynner da, for, så det, jeg prøver liksom ikke tenke på det. Men jeg velger sjelden min nærmeste sine navn.